الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. Абу СаӀида дуьйцу пайхамарера: «من لا يرحم لا يرحم». Къинхетам беш воцучух къинхетам цунна бийр бац, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Джарир ибн ӀабдиллахӀас боху: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамара элира: «لا يرحم الله من لا يرحم الناس». АллахӀа къинхетам бийр бац нахах къинхетам беш воцучунна. ХӀокху хьадиса тӀенисдо вай къинхетаман дозалле. Хьо къинхетаме хилар, къинхетам хьо беш хилар, иза бахьана ду-кх АллахӀа къинхетам хьоьх хила. عن جرير بن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «من لا يرحم الناس لا يرحمه الله». Нахах къинхетам беш воцург, цунах АллахӀа къинхетам бийр бац. عن عائشة رضي الله عنها قالت: أتى النبي صلى الله عليه وسلم ناس من الأعراب. Ӏайшата дуьйцу, пайхамарна тӀе цхьа нах баьхкира аӀробашах. فقال له رجل منهم. Царах цхьамма элира: «يا رسول الله، أتقبلون الصبيان؟» ХӀай Делан элча, кегий берашна бат йоккху ахь? «فوالله ما نقبلهم». ВаллахӀи, оха-м ца йоккху хьуна царна, аьлла. Шаьш деш дерг цхьа дозалла хеташ, цхьа доккха хӀума хеташ. ХӀинца гӀуллакх цхьа долу адам, бераца чохь шога хилча, гуттар а чӀогӀа ша хеташ. Ишттачарах хилла-кх хӀара. Бат йоккху ахь берашна аьлча, пайхамара элира-кх: «أو أملك إن كان الله عز وجل نزع من قلبك الرحمة؟» ТӀаккха сан хӀун ницкъ кхочур бу, АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьан даг чуьра къинхетам дӀабаьккхина хилча? Иштта Ӏумарс дийцина, Абу Ӏусманас боху, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо цхьа стаг тӀехӀоттийна хилла. ТӀаккха оцу белхалочо аьлла-кх: «إن لي كذا وكذا من الولد». Сан оццул-оццул бераш ду, «ما قبلت واحدا منهم». Цхьанна а царах цкъа а бат яьккхина вац-кх ша, аьлла. فزعم عمر أو قال عمر, Ӏумарс элира: «إن الله عز وجل لا يرحم من عباده إلا أبرهم». АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетам бийр ма бац шен лайшах, «إلا أبرهم», царах тӀех чӀогӀа нехан АллахӀан хьакъаш кхочушдеш волчунний бен. Иштта Зухрис аьлла, СаӀид ибн ал-Мусаййибо дийцина, Абу ХӀурайрата элира, хезира суна элчано олуш: «جعل الله عز وجل الرحمة 100 جزء». АллахӀ Дала къинхетам 100 дакъа дина цунах. «فأمسك عنده 99». Оцу 100 дакъанах 99 АллахӀа шена гергахь дитина. Оцу къематдийнахь иза нахана юкъа дуьллур долуш. «وأنزل في الأرض جزءا واحدا». Оцу 100 къинхетам дакъах дуьнен тӀе доссийнарг цхьа дакъа ду. «فمن ذلك الجزء يتراحم الخلق». И Дала доссийна долу дакъа, хӀокху дуьнен тӀе къинхетамах, 100 къинхетамах цхьа дакъа хӀокху дуьнен доссийна долу, цуьнца нах вовшах къинхетаме хуьлу-кх. «حتى ترفع», то есть нах аьлча, долу АллахӀ Дала кхоьллина кхоллара халкъ. Цу юкъа догӀу адамаш, жинаш, акхарой, хьайбанаш. «حتى ترفع الفرس حافرها عن ولدها». Говра шен ког хьалаайбо-кх. Шен ког берг хьалаайо-кх цо, шен оцу бекъана тӀе ца тухуш, цунна тӀе ца Ӏуттуш иза. «خشية أن تصيبه». Оцу бекъана, оцу кӀорнена тӀекхетарна кхоьруш. Говро чохь са доцуш йолу хӀума. Ткъа аьлча цо хьекъал доцуш йолу хӀума. Цо а тӀехь къинхетам бо-кх шен бекъах. Олу хазарш къинхетам бо шайн кӀорнех. Муьлхха а акхарош къинхетам бо шайн кӀорнешах. Адамаш къинхетам бо вовшах. И ша болу и къинхетам хилар, чохь са долу, тӀаккха хьекъал долу, доца а хӀуманна юккъехь болу, и цхьа къинхетам бахьана долуш ду-кх Дала дуьнен тӀе боссийна болу. Ткъа ойла ехьа, 99 къинхетам къематдийнахь хир хилча, ма боккха къинхетам бу иза хир берриг нахана. Иштта къинхетам, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша къинхетаме ву иза, Ар-Рахьманур-Рахьим ву иза. Цундела кхин а хаа дезаш дерг хӀун ду вайн? Сифат, хӀинца Делан сифат, тӀаккха сифату зат эр ду-кх вай. Описание сущности, атрибут сущности Аллаха Ӏазза ва Джалла, атрибут Всевышнего Аллаха, Ар-Рахьма. Иза цхьа а дазо доцуш бу. Делан къинхетам, АллахӀан къинхетам, и къинхетаме хилар, и АллахӀан сифат, цу шен АллахӀе долуш долу сийлахь волчу къинхетаме волу АллахӀ. Цуьнан къинхетам дазо доцуш бу. 100 000 аьлла дазо тоьхна бац иза. Инзаре боккха бу АллахӀан къинхетам дазо доцуш. ТӀаккха кхузахь буьйцуш болу къинхетам, иза сифату фиӀлин олу цунах. Иза вайн юккъехь вай деш долу хӀуманна. ТӀаккха Дала Ӏазза ва Джалла цу къинхетам Делан асарх болу къинхетам бу иза, вайна юкъа Дала кхоьллина, боссийна къинхетам бу иза. ХӀокху хьадисехь буьйцуш берриг. АллахӀ Ӏазза ва Джалла сифат, Ар-Рахьманур-Рахьим и хилар, АллахӀ къинхетаме хилар, иза АллахӀ къинхетам цхьа а дазо доцуш бу, шорта бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетам. Кхунах билгал долу вайна адам и къинхетаме хилар, иза эхье хӀума дац иза, иза вон хӀума дац иза. Цхьаболчу нахана моьтту адам къинхетаме хилча, вон хьажа, иза гӀийла ву, слабый ву иза олу. ХӀан-хӀа, хьан даг чуьра Дала къинхетам дӀабаккхарх, хьан дог шога хиларх, бехк бац иза къинхетаме долчу адаме, и гӀийла хилар дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и мел къинхетаме хилла, хьайбанашца а тӀехь, адамашца-м дуьйцур дацара вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла бохург дар, цо бохучун муьтӀахь хилар, цунна дазонаш дӀахӀиттар, иза къинхетамах ду-кх. Иза къинхетамах ду-кх. Адаманна цхьадолу Делан дазонаш шога хетахь а, иза мелхо а Делан нийсонах ду иза. И дазо адаман тӀехь дӀахӀоттийчи, стаг къинхетаме вац бохург дац иза. Масалан, къаркъа молуш волчу стагана ахь шариӀат хьукам деш хьо къоди хилча, ахь элира-кх эцу стаганна 80 гӀаж тоха еза аьлла, я цхьаболу Ӏелимнаха 40 гӀаж тоха еза аьлла. Ахь и 40 гӀаж тоха еза аьлла и хӀума, и хьукам цунна дича, и бохург дац хьо къинхетаме вац. Мелхо хьо къинхетаме ву, нийсонан тӀехь ву, хӀунда аьлча Делан хьукам и долун дела. Нийсонан тӀехь ву хьо, Делан хьукам и долун дела. Нийсо ю ахь йийриг нахана юккъехь. Къинхетаме ву хьо. Цу стагаца а ву хьо къинхетаме. ХӀунда аьлча и гӀаж шена кхетча, там бу-кх цо кхидӀа къаркъа ца мела, шен чурчарна а, нахана а и бале ца вала. Къинхетаме ву хьо нахана юкъараллина а, хӀунда аьлча цунах хуьлуш долу зе ахь сацадон дела. Цундела Делан дазонаш дӀахӀитторгахь, адамна шога хетахь цхьадолу дазонаш, олийла дац и къинхетаме вац аьлла. ТӀаккха хӀун иштта хӀокху хьадисашкахь билгалдели вайна, деца, ненаца, берашца, массо а нахаца хьо къинхетаме хилар, хьо къинхетам беш хилар, хьан даг чохь къинхетам хилар, Иштта хьо мел ву АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьох къинхетам бийр хилар. Амма тӀулгаш санна дегнаш долуш, цхьанна хӀуманах хьожа а ца йогӀуш, нахах къахетар доцуш, нахана харц Ӏазапаш деш, адаман зуламаш деш, иштта болу нах а, уьш цу къинхетаме юкъа богӀур бац. Тоба а дина дохко уьш ца бовлахь. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.